Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا الرجل يموت مشركا أو يقتل مؤمنا متعمدا. Muazzaz wa mukarram wa muhtaram, ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم or gurubor ze duggun mucarikin báiyain ókkol asó, dustó ahbab ókkol asó. Acá gorí báiyain ókkol onora Allah Rabbul Alaminor lutf korom loi onora beggún bála asó. Allah taala ye añára onorare hár kisimor fitnattún, hár kisimor fasadottún, hár kisimor fitna, bala musibottún Allah taala ye añára onorare mahfuz rakók. Muhtaram báiyain ól, aijja eggúa mozur sombonde hotá hoitó mone hoór, íba óilde عقوبة قتل المسلم عمدا. Eggúa báiye, eggúa musolman báiye ar eggúa musolman báiyore kotol goron, kasdan, zani fúniyare, kasdo goríyare, mutaammid, manúic íbar waid ki? Allah Rabbul Alamine íbar waid ki zikir goijjé? Manúic íbare kiyór mazé, manúic íbar halot hondilla óibo kiyamotor din? Tóile báiyain, foila cúrur mazé onorar sámne eggúa añí ayat foijjí, ayator maánigan gorí di age, oinno kissúr zorurot noó buli mone gorír. Zodi ayat íbar zodi maáni zodi añára zodi buzí faijjí de óile, Allah Rabbul Alamine kotol hoóde yíanore bicí cúni, bicí bura cis hoiyé, círikor baade, Allar sáñte círikor baade, Allar sáñte córik goronor baade, yían óilde ditiyo boro guná, bicí boro kabairor bútore. Kotol hoóde yían. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoiyé, "اجتنبوا السبع الموبقات." Hoóde tuáñra hoóde háñttan hoóde hálak goré de endilla jinísottú basi táikko. Mubiqat mani óilde muhlikat, jahannamot zagói de endilla jinis ín, jahannamot zagói ín goillé. Hé háñttan cizottú basi táikko, ér bútore ekkán الشرك بالله, Allar sáñte círik gorónottú basi táiba. Yar baade, وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. Endilla, en hodún nofs zinore niki Allah taala ye háram goijjé, endilla nofsore kotol goron. Ér bútore kotol ekkán aiccé, kotol yían óilde ditiyo, Allar sáñte círik goronor baade ditiyo guná óilde yían boro guná. Tóile báiyain, yían endilla ekkán bura cis, endilla ekkán Allaye endilla nifrot goijjé de jinis yían. Bicí boro boro waid ókkol Allah Rabbul Alamine tahdid ókkol diyé. Waid ókkol boyan goijjé yían Allah buli, manúic íbar katel Allah buli. Tóile añárar koum kotol hoóde yían, kotla kotli, kúngiri, kún bahani, ek báiye arek báiyore kotol gora, yían de asé bemar bicí fori giyói, yían de bicí boro fitna báiyain ókkol. E fitna ya e fasad, yían añárar bútore fori giyói, yíanottú añára ruktam goríbolla buli beca beci kucíc gora foribó. Beca beci ek báiye arek báiyor dormiyanor mazé islah gora foribó. Tóile Allah Rabbul Alamine ki hoór onora fúno. ومن يقتل مؤمنا متعمدا, Allah Rabbul Alamine hoódde, ze honó uggúa mumine ar uggúa mumin báiyore, kolima foijjé de uggúa, لا إله إلا الله محمد رسول الله hoiyé de, Islam ainné de, endilla uggúa báiyore zodi kotol goródde óile, Zani fúniyaré, hotá gorí no, mani bil hotá no, bil golot no, mutaammid zodi manúic ibáre zodi kotol goijjé de óile, tuáñr mazé ibáre fassán waidor Allah taalaye fassán waid zanai diyé. Fassán waidor hóbor diyé Allaye. Fassán waidor enzar diyé manúic ibáre. Ene hoóde foila cúrur mazé, فجزاؤه جهنم. Hoóde manúic ibá idurilla kotol goijjé de óile zani fúni, manúic ibár thíkana óilde jahannam. Ela aiyó, خالدا فيها. Hoóde jahannamor mazé abadul abad táa foribó. Beci lambi muddat foijjonto táa foribó manúic ibáttu. Ere thaim hotún ere giya no goré, muhaddad no goré. وغضب الله عليه. Allah Rabbul Alamin tar uore bema beci guccá. ولعنه. Allaye manúic ibáre Allar rahmottí motrud gorí diyé, Allar rahmottí mahrum gorí diyé manúic ibáre. ولعنه, Allar laanot mani ki? Allar laanot mani, goron mani óilde, Allaye Allar rahmottí manúic ibáre dur gorí diyé. Allaye laanot goijjé manúic ibáre. So, ya ikhwan, ek nombor manúic ibá jahannamot abadul abad táibo, lambi muddat tok táibo. Dui nombor óilde Allah manúic ibár uore guccá. Tin nombor óilde manúic ibáre Allah taalaye laanot diyé. وأعد له عذابا عظيما. Allah Rabbul Alamine manúic ibár das ibálla azabe azimore ki goijjé, toiyar gorí raikké. Fassán ciz. Ek nombor jahannam, dui nombor lambi muddat táa foribó, tin nombor Allah guccá, sair nombor óilde Allaye manúic ibáre laanot diyé, fañs nombor óilde manúic ibálla azabe azim, sokto torin boro azab dase Allah taalaye toiyar gorí raikké. Fassán ciz waid manúic ibár uore. Tóile báiyain, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde, كل ذنب عسى الله أن يغفره. Hoódde hár zedukkún maasiya asé, zedukkún guná asé, cáyed Allah taalaye dase manúic ibáre maf gorí dibo. تحت مشيئة الله. Allaye maf gorí dibo manúic ibáre. Kintu إلا الرجل يموت مشركا, illa wa manúic zibá niki moribar abostár mazé Allar sáte cirik gorí ar mori giyói. Cirikor abostár mazé moijjé manúic ibáre Allaye maf no goríbo. أو يقتل مؤمنا متعمدا, yáto ar ó manúic zibá niki eggúa muminor dase mutaammid kotol goijjé. Manúic ibár gunáre Allah taalaye maf no goríbo. Illa zodi touba gorer dóile Allaye maf goríbo, kintu en ekkán cómoi aibó de manúic ibáre toubar cómoi no dibo Allaye. En hoódde. Manúic ibáttun toubar noubot no óibo. Touba nosibot no táibo en hoódde. Kiyólla eto boro ekkán jorimar ertekab óiye de tolla manúic ibá. Endilla aró uggwá hádisor mazé onora só. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يزال المؤمن معنقا صالحا ما لم يصب دما حراما. Hóde mumin hóde íba hámica neki amolor mazé, mane sori, beci joldibazi, bar foraiz ókkol ada gorónor mazé kúb nocit. Manúic íba kúb cúndor gorí dase endilla Allar dase ziín niki dase nowahi ókkol asé, ziínottú mana goijjé hínottú manúic íba forhéz táke. Manúic íba dase etaat gorónor mazé beggúnor age, Allar, beggúnor age neki amol gorónor mazé. جب تک ما لم يصب دما حراما. Allah manúic íbare toufik de Allar ebadot goríbolla. Mane zetukkún nowahi ókkol asé, Allah ziínottú mana goijjé hínottú basi táibolla. Manúic íba neki ham goríbolla, foraiz ókkol dase kama hók ada goríbolla. Allah manúic íbare toufik de. Kintu ما لم يصب دما حراما. Zetín foijjonto niki haram dom loiyaré lipota no, mulawwas no, zetín mula manúicoré kotol no goré. فإذا أصاب دما حراما بلها. Zettór mazé manúic íba, eén uggwá bála manúic íba accíl de, zettór mazé híba, zettór mazé manúic uggwá mumin uggwá zettór mazé kotol goríbo, hóde, mane haram kún zettór mazé manúic íba haram kún loiyaré zettór mazé átore mulawwas ói zaiboi, átore milai felibo, héttor mazé بلها. Hálot manúic íbattú ar yián niki neca accíl ebadotor, yián no táibo, manúic íba zoif ói zaibo, komzur ói zaibo. Manúic íba ar ín gorí no faribo. Allah ye toufik no dibo de manúic íbare. Hétolla huciyar. Endilla aró uggwá hádisor mazé asé, Ubada bin Sametor hádis báiyain, أنه قال: من قتل مؤمنا فاغتبط بقتله لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze honó uggwá manúice uggwá mumin manúicore kotol goijjé, فاغتبط بقتله, aró mumin ibare kotol goijjé de yíanor mazé íte kúci, ar kúci zahér gorér íte. Hoódde manúic ibáttu لم يقبل الله منه صرفا ولا عدلا. Allah Rabbul Alamine manúic ibar nawafil óiti, faraid óiti, ibar touba óiti, ibar diya óiti kessú Allah taala kobul no goribo. Huciyar báiyain. Aró uggwá hádis fúno onora. قالوا لو أن أهل السماء, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde, لو أن أهل السماء وأهل الأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. رواه الترمذي. Zodi asman wala adde zomin wala zedukkún asé, beggún zodi eggúa muminor kúnor mazé zodi mucaraka goijjé de óile, eggúa mumin zodi kotol gorónor mazé zodi mucaraka goijjé de óile, beggún fúañti, mane mocora di ók, yáto thiañ di ók, yáto hotá di ók, ze honó kissú zodi manúic ibare kotol gorónor mazé zodi ettefak goijjé de óile, kotol goijjé de óile, لأكبهم الله في النار. Beggúnore Allah Rabbul Alamine e mumin híballa buli beggúnore zate jahannamot dibo, Allattú honó porwa nai en hoódde. Tóile aró uggwá hádisor mazé asé, أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Ibne Masudor hádis. Kiyamotor din Allah Rabbul Alamine maincór dormiyanor mazé foila cúrur mazé faisala goribo de kúnor sombonde. Ó báiyain, ó mor báiyain ókkol, zará niki kemfor mazé, saye kiba ARSU ók, ARSA ók, ze honó ki ók, ó báiyain, onora kotala kotolittú ruki zogói. Onorare kotala kotoli iín hone gorá bad de yián hoi faro na onora. Wallahil azim, añárar ducmon eggúa. Híbaye añárare fisali ezzonore, fisali ezzonore lagai di, híba cántit. Iín beggún añárare, añárar báiyore, báiyore dase kotala kotoli lagai di, añárare, añárar ducmonor lagai di, tará cántit. Zedin añára musolman, mumin ókkol, zedin añára beggún ettefak ói zaiyum boi, hedin tará cánti furai zaibo. Añárar ducmon ókkolor cánti furai zaibo. Hétolla ó báiyain, onora kotala kotolittú guriz táikko. Yián óilde ahéri ciz. Allaye manúic ibare ar toufik no dibo hoódde. Buijjó né? فسحة من دينه. Manúic ibar asé, ibattú asé, ekkán fusaha asé, ekkán cómoi asé. Manúic iba touba goríbolla, giya goríbolla, kintu ما لم يرتكب دما حرام. Zodi dam haram, haram dam zodi manúic ibar ertekab óiye de óile, kotolor jorimar zodi ertekab óiye de óile, manúic ibare Allah taalaye touba goríbar noubot no dibo hoódde. Yiánor fusaha no faibo hoódde manúic iba. Kiyamotor din eggúa hádisor mazé asé, hádisor mazé asé de, zettór mazé sahaba keram ókkol Abdullah ibne Abbasor hañsé biçá accíl. Abdullah ibne Abbasor hañsé biçá accíl de, hañsé eggúa manúic aiyóre Abdullah ibne Abbasore hoódde, ya Abdullah ibne Abbas, ما ترى في رجل قتل مؤمنا متعمدا؟ Hoódde, ó manúic ubar sombonde tuñí keén hoó? Ze manúic niki eggúa muminore mutaammid kotol gorí félaiye. فقال فجزاؤه جهنم. Etor mazé íbaye hoódde, Abdullah ibne Abbas hoódde íbar jaza hoódde, íbar hoódde thíkana hoódde jahannam. Bodola jahannam. خالدا فيها وغضب الله عليه. Hámica táibo jahannamor mazé. Ar Allah tar uore beci guccá. Allah ede asé tar, Allar torfóttu tar uore laánot. Ar talla buli Allah taalaye beci boro azab ore de asé toiyar gorí raikké. قال أفرأيت إن تاب. Etor mazé manúic íbaye hoódde, zodi manúic íbaye zodi touba goijjé de óile ken óibo? وعمل صالحا ثم اهتدى. Manúic íbaye neki amol goijjé, yar baade manúic íbaye hedayet rasta dóijje. قال ابن عباس, Ibne Abbas hoódde, ثكلته أمه وأنى له التوبة والهدى. Allahu Akbar. ثكلته أمه mani tar mattú híte beci ki? Tar ma, mani ثكلته أمه, tar maye tare hálak gorouk. Ehón hoódde tar maye tare hálak gorouk. Yáto tar ma Allah buli te eggúa buj, buj, matár buj. Ehón goré Arobi duwa. وأنى له التوبة والهدي. Íte eggúa ate suke saiyóre kosdon eggúa muminore kotol gorí félaiyé, talla ki touba? Te ki hedayet fadde, te ki touba gorí fadde, ene hotá. والذي نفسي بيده. Ibne Abbase hoódde, والذي نفسي بيده لقد سمعت نبيكم صلى الله عليه وسلم يقول. Hoódde uá zate pakor kosom gorí hoódde, zeta zate pakor, mane, hátor maze añár nofs, añár jan. لقد سمعت نبيكم يقول صلى الله عليه وسلم. Hoódde añí hoódde fúinni de tuáñrar nobiye hoódde hoódde, ثكلته أمه قاتل مؤمن متعمد جاء يوم القيامة. ثكلته أمه قاتل. Hoódde muúmenore ze niki kotol goijjé, manúic íba ze niki mutaammed kotol goijjé eggúa muúmenore, híte hoódde جاء يوم القيامة آخذه بيمينه. Hoódde manúic íbare hoódde kiyamotor din hoódde moktule den áte dóribo manúic íbare. Dóriyar yáto asé bandháke dóribo, dóriyar baade تشخب أدواجه من قبل عرش الرحمن. تشخب أدواجه من قبل عرش الرحمن. Manúic íbare dóribo íbaye. Toi zibá moktul asé, moktulor da asé, ziyánti zaba goijjé, ínti asé lou dóribo. Subhanallah. Uitare dóribo dóro gorí, fet fetáijja, matar da asé, matá se dóribo, sul loiyaré. Ar riwayetor maze asé, بناصيته. Tar matát sul loiyaré berai dóribo. Toi zibá moktul asé, íbar da asé, ziyánti zaba goijjé, hínti lou dóribo. Hínti awas óibo. من قبل عرش الرحمن, Allar arcor hañsé zaibo íba. يلزم قاتله بشماله, ítar zibáye kotol goijjé ítare ban áte dóribo. Ene yáto da asé arek áte dóribo. وبيده الأخرى رأسه, arek átor maze ítar da asé matá. يقول يا رب, étunor maze Allah Rabbul Alaminor hañsé hoódde, "Ay Allah, manúic íbaye añáre kiyólla kotol goijjé de ekkán gorí soó sai. Ekka íbare hoó sai, fusár lo sai, añáre kiyólla kotol goijjé de, ki cizor maze añáre kotol goijjé de? سل هذا فيم قتلني. Íbare one sual goró, íbaye añáre ki cizor maze kotol goijjé de añáre?" وأيم الذي نفس عبد الله بيده لقد أنزلت هذه الآية فما نسختها من آية حتى قبض نبيكم صلى الله عليه وسلم. Ar íba ayat íba nazil óiyaré ar ayat nazil no óon hoódde. Ayat íbar baade honó uggúa ayat de asé íbare mansuk nasakh goríbolla nazil no óon hoódde. Íba óilde ahéri ayat accíl de. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam. Hétolla ó báiyain, huciyar. Don doulot hárai felaiyó, zaga zobin hárai felaiyó, dec hárai felaiyó, beggún hárai felaiyó. Ahér tana hárai fela sódde né? Ahér tana hárai fela sódde né? Eé? Mogore, Moge añárar de, añárar musolman ókkolor dormiyanor maze ducmonai foida gorí di. Añárar ekkuare saf gorí sifir eliya dai, duniya iyanottu de asé, mani, sifir gorí di felaiyé. Ahératot sifir gorí dibolla kucíc goródde né, héçe zaiyóre baizzaibo tuáñrare. Héçe zaiyóre baizzaibo báiyain, añára zodi ze hasalotor maze así, ze fitnar maze así, ze fitna fasador maze, kotla kotligir maze así añára, ek báiye arek báiyore kotol gorí dir maze zodi añára táidde óile, ó Allah, ahérator maze ere héçe baizzaibo añárare Mogine. Héçe baizzaibo. Eçe aiyóre añárare háitta háitti goródde né hoibo. Hétolla huciyar báiyain. Duniyai zoggúi honó ocubida nái. Duniyailla añárattú honó zorurot no. Kintu ahérat no háraiba. Duniyar maze hoctho faiyóre, edúkkun duk faiyóre baade, don doulot háraiyóre, dec háraiyóre, beggún háraiyóre baade, zodi ahérator maze zodi hoctho fa foredde óile, yáttu aró duniyar maze hosara, yáttu aró duniyar maze gunári ar nái. Te hétolla huciyar, ekzon arek báiyore kotol no goríba. Sadaron jinísolla añára kotla kotol gorí felar. Sadaron cizolla kotol gorí felar. Maincór jan endilla hosto ói giyé onorár hañsé. Allahu Akbar. Ar uggwá hadisor maze Allah, hadise kudusi, "لأهون على الله هذه الدنيا." E duniya yián Allar nozdik beci, beci ekkán hom kimoti jinis. من دم مسلم، من قتل دم مسلم. Eggúa musolmanor, mane, لزوال الدنيا أهون عند الله. E duniya yián zail ónnan Allar nozdik beci asan. من قتل رجل مسلم. Eggúa musolmanore kotol gorónottún e duniya yián zail óiyannan yián de asé Allar nozdik asan, kintu eggúa musolmanore kotol gorón yián Allar nozdik asan no hoódde. Allaye hé dur corof diye eggúa musolmanor. Keéngorí onorá zara sadaron hotá maze bodor gorí Australiyar visa dór. Ere bodor gorí alok gorí felor. Íba eggúa tuáñr dóilla manúic no, íbattú yó zindigi gorá, zindigi goríbolla Allaye di fiçáiye de no né? Íba tuáñr dóilla zindigi goríbolla tamanna, cóuk tamanna no né? Keéngorí sádaron sádaron hotár mazé onorá kotol gorí felor. Allahu Akbar. Iín beggún de asé, onorá buzí no faron né? Kafer ókkolore de asé, kafer ókkole de asé, añáráre fisari lagai diyé de. E halotor mazé zodi añára zodi zai táidde óile, ومزقناهم كل ممزق. Añára zodi endilla zodi binno binno tukura tukura, añára zodi e halotor mazé táidde óile, zibonor mazé añára dec iyan añára de asé malek boni no faijjum. Beggún ettefak, ettehad ói zagói. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Beggún ettefak, ettehad óiyaré, koum eggúa miler zeén, añára eggúa koum, beggúnor hadof ekkán óiyaré baade ham goró. Toi kamiyab óiba de. Kotala kotali iín cúri dibi lagói, báiyain ókkol. Ahératottú mahárum no ói. Jahannamor mustahek no boinno. Allah taala e beggúnore buzíbolla toufik nosib gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.